Nomurugi nyagosira bere nyakundi maroko mugakona nabo twarenge bia tukanywa na bia tukanyora abana batatu tukamenya life engiya lakini kanyarika ni family yabo njantagete ase omochie igankorera ebitina nabo bare gocha bang'ita abasike bacha bang'ita momura omwabo nang'itete chiraundi isa tatete kong'enta lakini nyasaye agankonya ekabetereria omogaka igarenge omwororo naende keri bare komoteina ki are gokorera ase eng'encho bare komotishera ng'a buna okomochania okoba ensemo ya omokungu etogokong'anyia korwa iga akaba omwabo akoba momura omwabo erio ekanyareka bakang'anyia bagantebia ng'ende seito onye tingogenda egento nkere barankorere nkaimoka inche nkarari riria ase eng'encho nkonye obogima bwane nkagenda na abana abake ngatiga omonene akabeire na tata omwabo engaki etari nkeye are korwa esukuru echiororo nonye ekero erusa yare goika ngocha nare natuma abana gocha babeire na tata omwabo erusa egokora naende bagenda esukuru obogima bokagenderera connection yane na omogaka one yarenge engiya nabo tware gwakeranisiwa ensemo ya eschool fees nere oria goakana naende nere tware kocommunicati twakoba mpaka abana mpaka esukuru twakoba esukuru twakoba nabo mpaka esukuru tokaba igo bono nabo are kogania ache kong'oi bagacha bakanseti naberire nke ase emiaka etato oyo ogane gochia kwera nabo are kogania ng'irani lakini bagakana bagateba mbateti kondora ase omochie ekero ndache nigo barankore nkoba rende omogaka nere akoba togatiga lakini connection yane engiya yarenge nabo tware gocommunicati ase esukuru kera egento na omoiso nde motenyoka tarehe 23 nabo twaconnecteti nere togakoba omwana oyo ogojoin KMTC campus Nairobi campus main tokamokoba mpaka esukuru Nairobi tore nere togatimitia omwana togatirimboka nere togatiganera town ere akagenda agacha na inche nkagenda seito bono econnection yane nere yarenge embe bono eyegete chitariki 10 omotenyi oyo nkanyora eripoti korwa ase omwana nkong'akire esimi ogontebia mama nomanyete na ekemane tata agakwete nkamotebia tindamanya kende gionsi agantebia ng'a oria ogoreti tata rogoro gari ong'akire esimi agontebia ng'a tata omino atoka rituko ria rero kagwete gesima ime omwana nkamotebia tindanyora habari ende yonsi naende bwensi taiyo ong'akire esimi ake ngochi kong'usa esimi ase narenge egasi nkong'usa esimi nkanyora chimissed call ibere ng'akire na omonto oyio ogoreti omogaka one ngokumia naki nkingo naki gose are gontebia nkong'usa esimi nkomofransi nkanyora are busy nkatiga ngatiga ake akang'akera agantebia noigwete habari ere iga na iga nkamotebia agantebia rende nabo ere igo tokokwete lakini rende twamoirire nkomoira tore mochari tarairwa mochari but nkoirwa are mochari abasike baganyire togakora igo rende rituko eri rikaera tinyoreti information ende yonsi korwa ase efamily na omogaka ogosirire igaika chinsa inye chinsa isano na emo chia marogoba ecousin yaye ekang'akera ekambori cynthia ng'aki kwamanyire kende nkomotebia ninki nomanyete habari akwete nkomotebia nabo oria ogorete antebirie tindamanya buya na ekemane lakini agantebia ng'ai na ekemane nase etamburi onde bwensi taiyo ogwaka echio ntaragwakire onde taiyo ogwakire nkamokania agantebia bono mbirengereria obwate nkamotebia igoro yake agantebia ngocha ogotindeka omogaka oo nkamotebia inki ntatindekire omogaka one ase eng'encho ntobwate nere abana naende inche ntobwati ntogosania amo nere nonye narwete abwo efamily yagerete nkarwa nere yansereti agantebia ng'a agantebia tokumia naki bataragwakera oiche otindeke omogaka wamotebia shida teiyo nkamanya komoboria iga ebiche konya yatomirwe video ase esimu yane eri kengima nkanyerigia nkamotebia gaki cousin nonye kwateba ng'a nyakundi nanyorwa egesima estere ndigete esimu eri monto oria tari iga anywete amache niga akorete ki igaitire akarutumia nkobotindeka nde lakini mpaka ntake komanya naki akwete nyore information isaine nimanye komotindeka agantebia abwo shida teiyo bogaika chinsa ibere chia magoba omogambi echifu akanyosa akang'akera esimi akamboria cynthia kwanyorire information ende nkamotebia nanyora lakini omonto ontebia noria ogorete rogoro gari akamboria family teragwakera nkamokania agantebia bono nabo ere igo lakini pore bono naikire koba abeire nkamotebia naigure bono rende omogambi tari bobe nonye yarenge igo rende omomura oyo estere rinde oche ebicha gake tanywote amache naki bono ekonyareka ntaina intwe nabo tositugete igo lakini rinde uchunguzi ngokora ere bono enagani iga oche mpaka mochari friday origereria obere aria origereria omogaka obwo nakorerwa postmortem oakikishe ng'a iga anywete amache gose igaitire onyore richibu korwa ororo tomanye kong'ea emeroberi tokagenda mocha kwa mocha mambia yaye togaconnecti na omogambi ngatoka aria omomura onde agakorerwa postmortem bakanyora agaitire
umusika nyagitari agaturangeri bune family bonse paka basika omwana barenge muri mwa bachikaze nje no charenge bagatweresa ng'a omomura oyo tariga airutete niga ang'entire korwa agaturi korong'ocheri naende bono ekero twabara gochima twanyora amache taiyo nonye edrop amache arenge ororo na amasinini sana aria amenete ng'a naria anywete igo bono means iga akorete ki giaitire na amaru iga niga asionogete ntomaete bono komosionera korokwo nki kiagerete bono rende twanyora information igaitire bono tiga eripoti erikwa tomanye ng'a ning'o okorete aya togakora bono inche nanyora rero ngoakirwa esimi ng'a togatebwa ntoe torike igore statement igoro Monday tochikorika statement tokagenda nkarika rende buna twarengire omogaka one buna twatiganete buna twaseparatedi tugu togakora omwana akarika nere nabwate connection ngenda tata omwe bagateba nabo bankobete bake esukuru togakora estory into togachaka bono mambia natebiwa ng'a mbatagere gocha barigereria enyomba naki ere barore barigie nonye ekebande kiaye esimi yaye bachikogora ki bachikorigereria rende barore bakore uchunguzi yabo amaene pi toikire enyomba yaigoirwe omogambi nere otebeti gwafunga enyomba abe na ekefunguo oigoire enyomba onyorire kende nkeiyo nyomba ebinto bire enyomba nebire ogobioka etv teiyo etv nere ororo yarenge ororo enene nonye ekero airete mocheni no yarenge kere gento nokengwa gase mattress kere nkeiyo tv teiyo gwari igoro betri nchiyo ufa nchiyo ebitanda ebioncheranire mattress konya rira ng'anyerete konya twagorire chinene iga chia inchi sita nchiyo chia blue nchiyo erumu ya mattress teiyo erumu ya rogo teiyo ekabati ebinto biane mbire biarenge ororo birobio no bire rioka mpaka nonye ekero omwana buna bacheri moiso onde mbacha na omoke bakarara kabere ekere egento nkiarengeo ekabati ime kende nkeiyo gento nkeiyo kenga nabateiyo nyomba kere ororo twaboririe omomura omanene otebire ng'a ebinto ebi mbiarenge otamaeti naki bisirete bono gaki inche igo ntagete mondwanerere manye naki omogaka one aitire na ebinto biaye biarenge enyomba bito biarenge enyomba bionsi pi birane aywo yonsi onye tagokorekana tindochi na omobere na orusuko mochari kere egento getaraikerana echiarenge omotienyi onane echiarenge omotienyi onane tarehe 20 tarehe 19 kwanza rienge rituko ria saturday omogaka one akang'akera esimi agante nabo bamenyete na omwana omonene agang'akera agante ng'a chibando chiria chiarenge twasimeka na omwana nchiamete bono ase eng'encho ogotonda iga abwo naende roche torancherwa irane gocha egento ogokora ninchu bwoyi egunia eyemo onyakwa abana riko ogotonda nkamotebia kong'umba oyo nkamoboria ngocha iga bochoni nantige inche koiwa chibando agante bono nchoni ogokoa chibando gose ninche ngokochi kwa abana bane iga nkamotebia agante bono oche mambia sunday eywo ere rituko ria chitariki 20 chia omotienyi onane ngaetia omokama ominto ngacha nere mpaka iga togacha na epikipiki togasoa buya geita tokanyota iga korwa geita tokanyora omwana oyo ogosibia egari togatira rioka tokanyonya kundi nare na omwana okonyora ere gochia ekanisa tata omwe bakamotebia toragenda ntagete opime chibando emekebe 40 obekere mama omino nairire abana bamino omwana oyo agapima chibando agateta tata nchitigamia oka ekanisa nkonyorwa ndabasae tata omwe bakamotebia genda omogaka one agante agatebia omokama ominto korwa seito akamotebia esther nintete kogamba naye muna moka yone egento ogokora ntagete moratike gaki ndagamba nainwe momanye koenda tokamotebia iga bakong'umba oyo nkoganya tore togambe egento keroo ase eng'encho omonto bwa epikipiki aganyete geita namaete ase akoire omosigo tiga tomobekire omosigo ere agende intwe toirane toche gokora ki toche kogamba rende buna otagete agante moiche mong'anekeranie chibando echi omwana okorwa ekanisa anyore chiomire akore ki achianore tokamotebia sawa omogaka one akanga ebinto ngatanana chibando nkabogori nka na eguni ngatirimboki gochia geita bono ase eng'encho summarize totebi ng'aki kwarwanete naki eki nacheire bono naikeire totebi aye okorwania gwoka iga ngaika geita ngakoba chibando echi nka omonto bwa epikipiki nkairana koiyia echinde gitogotirimboka iga nkanyora momura oyo omwabo oteneine ourire omonto rwa epikipiki chibando obekire mwaye ocontainer kibeka chibando echi nkamokania agante chibekire ase nkamotebia tari neiba nyakundi onde akang'aka oroero iga iga ngachaka goiteka amanyinga akang'aka enkundi akanduta nse momura oyo akaminyoka nare okorwa gwetete akaminyoka agasoa kong'ita bono oyo ominto ekero agokura akaminyosete akamoaka ororo akamominyokia agachiaka akamominyokia gochirogoro akamotwekeria bakairana bono bakang'ea kong'ita oyo omokaye oyo na omwana oagetete na choni nabo bang'itete abanto basongererete aro gochia nsemo babwatete iga aro mbaigete ang'e nabo naitete igo
bono omoiso agatiga mokaye na omwana oye bakong'ita, akagenda gose engeso nachia koiywa omote, akareta riria atete kong'aka akareta omotori agokora iga ang'ake iga, mokaye akabwata omotori, akabwata akamotuoma bakabuna nere gochia igari. Igo bono kanga nabo ang'agete omotori ankore, kanga rituko eri inche nakoete. Nkagenda kingoika nyagetari igo ng'umiete ndamanya ngoka ng'umiete chisuguma nini mbimbete, abanyagitari bakamboria ase nkabaelesa bagantebia ntori gokora kende ekero aende orarikopi, nkaenda nkarikopi, nkarwariwa, nkarika ekwerende estatement kera egento ngakora, nkaewa estatement yaani ekwerende eria gwakwa korwa polisi, korwa nyagetari ebitiri, nkamobwatera agacha akarangeriwa akoiywa agakwana are na ekeene nang'itete, agaitaba kera egento lakini asaba amabera. Ekero asaba amabera ngataka are omofunge lakini nang'eberete ase eng'encho inche ntobwate amang'ana na barabwo naende mbwati mang'ana mange, akaonywa agatebiwa next time tobasa koeba okore ki omogosere, agatebiwa moe chibesa chiria moe chibesa achia koirwaria ase eng'encho mbang'agete chitege bare kong'aka egekuba iga naigwete bongana nyagetari ngatebiwa 7000 ng'akwa x-ray, agateba rende ere nare tiare korwa chibesa echi ndwariwa inche ase eng'encho nabwate amang'ana nere mange, akang'a chibesa echi nang'ete 10000, nkaenda ngakwa x-ray, agansaba amabera agansorora, nkamwabera inche kibinadamu, nkamwabera, togakora amang'ana aywo. Charles Rinde Nyaoso, igo ndo omoassistant chief wa sublocation ya Iranda. Efamily eye na efamily ya Maroko, naende na abanto bakinete buya, chapokuwa abagegate kabera bagatwara kaumana gake muna kumana kere family iga, naende ndora ng'ango chibare bakwana baigwanana. Nabone kia assault yate koba, baite bagakwana boke station bakaigwanana. Because kiabete abruptly iga, tojostoka ng'a barwanire. Na amang'ana aya amakweri achete nabato stoete kero omonto, ekenyoro kero omonto gakirete. Program ne Iranda investigation, ntokonyara comment match. Because omonto tari gokubosa igo, goika tomanye ng'aki omonto akure. Na issue ya rero, nanyora ebinto twasigete nyomba bibekire ororo mbiyo bionsi, nakumia ng'aki ebinto ebio korwa nyomba, ndwara agatesa korwa maenga nkarusirie ororo, twaassume ng'a ebinto ebi ande abanto bachaka korusia bachia korara na emattress echi mbache babirani. Igo rende nataka onde bwensi orete ebinto ebi naende omonto ogokonya korora ebinto ebi anonsisi ekenyoro oma, please konya efamily eberanie ebinto ebi, omobisa okorete ebinto ebi na omonto omotobwatia amabera, because tari efamily naende yabwenerete korokwa kiara, mbogorora tobwate na obobe, gosiria omomura omoke, ntware gotakana na omonto onde yabebire ebinto binde bionsi korwa nyomba abwo. Inche ebi ngwassume ng'a ebinto ebi mbire within, naende onde obigete ngoappeal ng'a ase bikoraraga ebinto bikonwa buna emattress, gose buna agativi, please totebi egere from there torikabe ebinto ebio, ebinto program ende egenderere.